Lalat seram ku incar, gak akan bisa menghindar. Au, ku jatuh ke lantai. Lalat masuk lemari, ku kurung tanpa celah. Oh, ini masalah. Lalat besar berontak, terbang bikin tersentak. Topi sudah hancur semua. Gak ada lagi yang berguna. Biar kita gak membeku, ke toko dapat yang baru. Kami mau topi yang hangat. Oh, topi-topi inilah yang tepat. Kepala masih dingin, butuh pelindung lain. Coba rambut yang baru, pasti akan membantu. Rambut yang indah, ku suka. Bunga yang cantik, merekah. Warna yang keren. Oh, masih dingin. Cepat, sisir rambut diikat. Aku juga kedinginan. Bagaimana bertahan? Rambut untukmu, ayah. Kelihatan sangat gaya. Belanja dari HP, pilih sepatu. Ini yang ku mau. Yang lama dibuang jauh. Wah, sampainya gak pakai nunggu. Tapi kok untuk raksasa, jalannya jadi tersiksa. Jadi gempa bumi. Oh, lubang gimana nih? Sepatu raksasa makasih. Angin yang menghempas merusak rambut singa yang khas. Wow, anginnya sangat kencang. Tidak, bikin rumah kami terbang. Jangan khawatir, Tupai. Kalian bisa tinggal di dalam sini. Rumahnya sempurna. Aku senang bisa berguna. Butuh bantuan lintasi lautan. Ambil pisang untuk dimakan. Kayu-kayu sepatu. Pisang jadi milikku. Temanku, makan pisang ini. Layar membawamu kembali. Oh, ada bagian yang bocor. Situasinya jadi horor. Saudaraku gak bisa berenang. Pakai bebek apung untuk menyeberang. Aku berhasil kembali ke tepi. Tapi kakiku agak nyeri. Anak singa tidak masalah. Ayo main bola tanpa lelah. Tekan-tekan pop itu. Hei kak, lihat ikanku. Imut dan lucu. Oh, matahari silau. Pop itu terbakar parah. Aku sangat marah. Nah ini jadi hancur. Kurasa harus kabur. Kakak marah padaku. Pohon kena bajuku. Gak tahu ini apa. Getah lengket berlimpah. Lengket kayak permen. Pakai ember, kumpulkan. Lengan jadi pori. Ku mau dapat lebih. Semua ku ambil. Ku memantul kayak pinball. Ke toko ku bawa pulang. Hati-hati saat menuang. Buat pop it gak sesuai. Jadi terlalu putih. Butuh warna pelangi. Ini gak bisa kamu miliki. Ambil getah dengan cepat, semak kuberi trik lengket. Lempar tepat, kamu kalah, ku harus pergi, dadah. Campur semua warna, lalu tuang semuanya. Ini sudah ku suka, lalu kebentuk mirip kakak. Gak ada pop it jadi gunda. Kak, ku punya hadiah. Main pop it jadi riang, mirip aku tambah senang. Jangan bermalas-malasan. Ayo, cari mainan. Turun lewati tangga. Aku jadi singa. Sepanjang lantai membeku. Hingga melewati pintu kamarku. Aku mau menggerutu. Tapi jangan sampai jatuh. Sini, ku beri bantuan. Sepatu beku gak bisa diabaikan. Situasinya bikin cemas. Hentakkan kaki di tanah. Lava muncul dari segala arah. Naikkan sepatu di udara. Menolong saudaraku segera. Sepatu gak bisa lepas. Gunung es naik ke atas. Hari ini sangat berantakan. Sepatu ini seperti jebakan.
lalu bergerak layaknya ombak. Keduanya saling menabrak. Sepatunya berubah abu-abu. Tadi sangat menggebu-gebu. Hore, sepatunya sudah lepas. Akhirnya kita bebas. Naik seluncuran, wahana kesukaan. Batman kecil memimpin, terbang secepat angin. Superhero nggak kalah, mendarat di kolam bola. Spider Orki nggak tenang, jusnya malah ketendang. Oh, ada yang tumpah. Isi ulang yang serupa. Jus sudah disiapin. Kita lanjut bermain. Mari kita coba. Terbang ternyata bisa. Oh, kena jepretan. Itu bikin kekacauan. Kita semua terbang. Kita jadi senang. Semua naik kendaraan. Kita nggak akan bosan. Pada lingkaran besar, Jus ikut berdebar. Perjalanan yang seru, kecuali makin jauh. Oh, kita nggak terhenti. Kok toko dilewati? Bad Yeti teriak terus, ayo nikmati super jus. Dengan tutup superhero, kita semua jago. Aku monster kotoran, kota aku kacaukan. Pop menjijikan. Tangkap monster di sangkar. Wow. Dia pun makin gusar. Wow. Harus berhenti monster. Aku punya rencana. Sabun pasti berguna. Singa siap atasi. Hadapi pup yang beraksi. Okay. Sabun jadi senjata. Aku harapan kota. Langsung kena sasaran, tapi monster tetap melawan. Terus ku buat kacau. Kejahatan akan berlalu. Waktumu cukup di sini. Sabun sudah aku pakai. Oke, monster dari kotoran. Ayo kita sampoan. Kamu jadi bersih dan pink. Baumu pun terjamin. Air buatku tertawa. Monster dapat mandi busa. Singa kecil gak pantas. Masuk kotak sangat pas. Berkebun, aku ahlinya. Wortel subur, aku punya. Tanah, sudah kugemburkan. Jadinya, aku kelaparan. Saat kerja di luar, Pac-Man juga keluar. Wortel tumbuh di tanah. Siapa yang ngunyah? Ternyata oleh Pac yang besar. Pac besar masuk lubang, ku ikut di belakang. Tiba di bawah tanah, wortelku ada di mana? Lempar salaktip warna, Pac raksasaku kena. Mau nikmati cemilan, gigi retak ku dapatkan. Bisa gratis untukmu kalau kerja denganku. Membajak, kami mulai. Benih pun disirami. Selalu tenang, Pac-Man, biar kita dapat cemilan. Hore, wortelku tumbuh. Kamu juga dapat satu. Enaknya. Yu ini mengincarku. Satu hati lagi. Aku gak boleh gagal. Lempar dengan energik, lalu aku jungkir balik. Kemana anak singa menghilang? Dan aku siap menunggang. Hiu mengamuk kesana kesini. Ingin jatuhkanku ke bumi. Sosis bikin dia senang. Mungkin dia cuma ingin kenyang. Kumpulkan bentuk di angkasa. Hiu bisa terbang. Ini luar biasa. Ayo selesaikan yang terbelakang. Ini bikin aku jadi senang. Dan semua bentuk terkumpul. Cocokkan ke dinding betul-betul. Panggung melambung ke udara. Di ruang ini kotak masuk gembira. Kita makin tinggi, tinggal segitiga dan bintang lagi. Sekarang aku sudah selesai dengan bagianku. Segera kudapatkan hatiku. Bagaimana hati ini kudapatkan? Permainan ini mau diapakan? Cocokkan warna beruang, lalu aku menang. Kupakai otak pandaiku untuk isi ulang penuh hatiku. Pintu emas, siap jelajah tanpa cemas. Wah!
Loh, Popok, aku jadi grogi. Tunggu, kemana labnya pergi? Bayi manis, celemekmu hilang. Sekarang baringlah dalam keranjang. Aku hanya ingin melihat-lihat. Turunkan aku, robot yang kuat. Jangan banyak gerak, saatnya kamu tidur nyenyak. Oh, perutku mulai tidak sab. Cepat-cepat aku bawa makanan. Apa, sepertinya ini tipuan. Lempar bantal ke sana kemari. Robot, bisakah kamu hindari? Bergegas masuk pintu biru. Mungkinkah ada cerita baru? Tempat ini tidak normal. Aku tidak suka bunganya tinggi dan besar. Tangisku mau keluar. Kupu-kupu bantu aku turun dengan sayap. Sampai ketemu lagi kita bercakap. Oh, aku harap bisa lewat. Tapi ada monster rumput seram mencegat. Mungkin lebah ini baik. Ternyata dia punya taktik. Dengan serbuk sari di rambutku, aku bisa lewat tanpa liku-liku.